see that. Just came back. Yes. Yeah. I had that the fifth solution. I thought that it's difficult for you to come back. I'm glad to see you again. Right. Oh, nice to see you again. Let's see, finish your homework. Yeah, almost. Exam. Yeah. Almost. Okay. Let's see. Okay. I think that some people might downstairs here, but we have to start now. Thank you. Okay. To start with, we will recite true words spoken by Buddha. So that's why please prepare for that. If you don't have, pick up from the Thank you. yeah. Okay. Everyone has like a true words spoken by Buddha? Yeah. All right. Okay, some people still downstairs maybe, but anyway, we'll start because people from the internet waiting for us. Hello. All right, then let's begin with the true words spoken by Buddha as usual. The true words spoken by Buddha, Ryuho Okawa. There used to be the light in the great universe. The light is energy of Buddha. People can live by this energy. And the Buddha's energy has made human history. It will be supplied eternally. This eternal light comes from heaven and prevails on earth. This is the light of heaven. Through the prism of Buddha, there appear the 7 colors of rainbow, arching over in the sky. Here you can see Buddha's mercy. Yellow is the color of teaching. White is the color of saving. Red is the color of justice. Purple is the color of obedience. Blue is the color of thinking. Green is the color of harmony. Silver is the color of progress. These 7 colors help each other, and there appears Buddhaland. Buddhaland is shining brightly because of gathering bodhisattvas. This is the land of love or the land of mercy. This is the land of wisdom or the land of teaching. Especially, this is the land of souls rest in peace. Real souls are the children of Buddha. The children of Buddha became real human beings. Real human beings have spirituality. The spirits are immortal powers. The spirits are immortal forces. The spirits are real entities. The physical bodies are the shadows of the spirits. It means you are the boat sailing down the great river. The great river is a symbol of the course of life. Each of you sails down as a small boat, so you need a boatman. If it is not for your own boatman, you surely go aground. This boatman really means your mind. If your mind makes a mistake, the boat breaks into pieces by a large rock, and you also need a bamboo pole. This pole is the meaning of the true words. When you go down a rapid stream, you need to pant in the stream. Then you can change your course. The true words mean the teaching of Buddha. Buddha enlightened and spoke the true words, and the Buddha's teaching became a gold mine. These gold mines suggest various teachings. These are another expression of Buddha's truth. It brightens up your days. Or to put it another way, the fruits of Buddha's mercy. All of you, now here listen to me. Never lose your way, now and forever. The guiding hand has already waved.
Please follow this item and go straightly on and on. Your lives are not limited to this world only. They have three aspects: the past, the present, the future. Your paths have already gone by, yet still your mistakes will be kept in your mind. That is the reason why you should understand other people, and you yourself should reflect on what you have done. You and others are not different. On the contrary, both the children of Buddha and the brothers and sisters. Now then, love each other. Let us bring up each other. And it's time to forgive each other. This is the eternal law, which penetrates the present and the future. Yes, indeed. The light of the dark night of this world is hell. It is also the same in another world. Since we came down to this world, the sun of the truth is scheduled to rise. Now we are watching rising sun. It will shed light to the future, to invite such people to Buddha. Now here I command. There shall not be conflict in this world. There shall not be distrust in this world. There shall not be crime in this world. There shall not be evil spirit in this world. There shall not be the devil in the next world. Only the ideal world. Utopia shall be realized. All of the people love each other, live harmoniously, believe in one another. That world is utopia. All of us could be the light of bodhisattvas, believing that light has reality, believing that love has reality, believing that truth has reality. These are the facts that should be conveyed. We, the light of bodhisattvas, get together, work together to keep right mind and live in tune with Buddha's words. Here we vow to do so. Okay, again, hello, how are you? Good? Thank you, great. So, and then today's one, this one. Yet again, one more step forward. That is lecture made by Masaru Hokawa. 1st of June, this last Wednesday. And then he invited the mass media people like major newspapers in Japan, and the TV station, radio station, and booksellers, and like those people, so-called mass media. And also, of course, core members in Tokyo. But anyway, since we can learn a lot from him, and it is miracle to encounter the Masaru Hokawa here on Earth. So you can listen to the voice of El Cantare, voice of God, and what God intends to do. So that's what you can listen. This is miracle, isn't it? So that's why we will dedicate our sincere gratitude to the Lord, our first. Let's dedicate humble gratitude to Lord.そういう言葉に語らないような大宇宙の日本を彼は仕事自分が法であるということをした。仏法をそうというけれども、ブッダとなられたというのは法である。ブッダが法である。ブッダが見るものは法を見る。法を見るものはブッダを見ると言われて、だからブッダそのものを捕まえて、もう一回ブッダのものをブッダとダメで、ブッダのとこ法を見れば、そのブッダの法は実はブッダそのもの。法を見るものはブッダ。ブッダを見るものは法を見る。ということで、ブッダの法からブッダとは何かを知らなければ。ですから、あなた方にとって法の信仰とは何かというと、すべての宇宙に秘密まで迫りつつ、皆さんの竹を材にはある。そして、どこに
いいのかということを知らしめるところまで行く教えです。で、それを解けるのは人しかいません。それをエルカンタレというので今読んでいます。そのただ人しか解けないエルカンタレの方、エルカンタレとエルカンタレの方と、エルカンタレの方をまっとうにごしていこうとしている集団、相談に対する非の心をお持ちください。それは帰しない限り学ぶことができないものなんです。このような学校では全く教えてくれないんです。このような学者は教えてくれないんです。他の宗教で学ぶことができないんです。ましてやテクノロジーの進化によってそれが改善されることはありえないんです。絶対ないんです。限界があるんです。これの利便性を増すことはできる。そのもちろん日本までは絶対に届かない。これは信仰のみによって知ることができるものなんです。Thank you very much. Okay. Okay. Please feel the miracle we encounter. That is, we can learn that what God teaches us. So, in today's month, as I told you already, yet again, one more step forward. That is the title of the lecture. Because, as you know, he already published 3,000 titles books. Then this seminar for the mass media people to announce he published just 3,000th the book at that day. The day before, actually, 31st of May, he published the newest one. That was the 3,000th. Okay. Yeah, not called 3,000th. Yes, title. Yeah, publication of the book. So that's why the Happy Science announced all mass media. And then surprisingly, almost all mass media people came to listen to his lecture. This lecture, and major newspapers, TV stations, and radio stations. So naturally, without saying anything, but even the mass media people in Japan admire the master's lecture and admire master himself. So this lecture was held in Tokyo on Wednesday, 1st June 2022, just one week ago. He conducted this for people who engage in mass media, which means major newspaper, TV, and radio station, bookshop chain giants, and distributors, movie industry, etc., etc., etc. And core members, of course, to commemorate his 3,000th book of publication. Okay, so that is a memorable one. But maybe you will be very surprised because in the lecture he's always joking and also smile, and he try to teach the law very like in relaxed mood. Okay, so and then that is I think role model how to do missionary work. All right, but anyway, first of all, I already separated this lecture into 7 parts, just 15 minutes or something, and excerpt version, because sometimes he talked about the Japanese situation. I reduced it because you may not understand. So, but anyway, I will show you one by one. The first part, you may see handout I gave you. The second page, column number 5. It goes, yeah, page number 2, column number 5. No, that's the page number. Page number 2. People who read books well
will create a new added value, achieve success, and expand their business. So you already learned from the lecture on this, how to become a creative person. The core teaching is the same, but different perspective. Okay, so please listen to his the message.ありがとう。ありがとうございます。まだまだ宗教家としては、やっと、駆け出しぐらいまで来たかなというところでございます。これは謙遜でも何でもなくて、宗教の世界では40、50は意図放たれ構造でございまして、40、50代はまだ人の道特に当たりないと、いうことで、やっと私以外の年齢になって、実社会においては、低年齢ではありますが、これ以降、現役で居残ることを許されるのは、社長か、それに近いぐらいの人しか残れないような年齢になりまして、やっと世の中に対して意見が言えて、たまにはとよく叱ったりしても許される範囲が広がってきたっていう、現在の感じでございます。でも本では、外国の大統領とか、日本の政府とかも、がんが厳しいことを言って叱っておりますので、実はもう過ぎてるなと思ってはおるんですけれども、私自身も決してそんな特別に、世間から、そんなに尊敬されたり偉く言われるような、道を生きてきたわけではございませんで、本当に、庶民の中から普通に当たり前の努力をして、青春期を過ごして、それから長い時間をかけて、現在までカタツムリのように歩んできております。29歳の時に最初の本を出して、それから37年かかってやっと3年冊に到達したとのことであります。決して無理をしたこともなければ、特別に必要なこともございません。延々とやり続けているというだけで、認めてくださらない世間様のおかげさまで、延々と出し続け、認めてくださるともそれでも仕事終わっちゃってももういいかなっていう気になるんですけど、なかなか認めてくださらないので、まだまだって延々と仕事が続いていると。ありがとうございます。本当に特に大手新聞社の皆様方、無視ずっとしてくださって本当にありがたいな。もう30年以上無視されてくれ、本当にこれでもかこれでもかと書かざるを得ないというファイトをさせてくださって本当にありがたいなと思っております。書店の皆様方はまた全然違う反応もございまして、初期の頃、まだ宗教法人を取れてない時代でもですね、紀ノ国屋の社長さんとか会長さんをやってた方からも、最初の段階でこれは領書だと、領書だからしっかり言わなきゃいけないということを言われまして、私も恐縮してしまいまして、そんな、いいんでしょうかねって、大書店がそんなことを言っていいのかなと、まだ数個の方にちょろっと置いてあるぐらいの本なんで、また世間で誰も知らないぐらいの本なのにいいのかなとか、私もでも思ってたぐらいで、初めて名刺を、持ってて、紀ノ国屋書店の、若い20代ぐらいの男性、社員に、私の本の中に見た方に名刺を初めて渡してみたんです。そしたらそのことを受け取ってですね、顔がポロッと上がらなかったんですよ。私はこれびっくりでございましてね、僕は日本か知らないだろうと思ってたんですが、顔が上がらなくて、恥ずかしそうにしたので、書店さんっていうのはやっぱ違うんだなと思って、
まだ今日出たような人でも、物書きだと思うと、ちゃんとそれなりに対応されるんだなと思って驚きました。嬉しかったんですが、その後、会議がこういうのはよく見ることになって、トイレまで逃げたところ、やっぱりトイレまで追いかけてもらったりして、これを設置詰めていうんですから、逃げばなくなるような経験もあって、そんなに楽には書店に行けなくなってはおります。書籍の時代も厳しくなって、だんだん本を読まない方が増えてきているかに聞いております。ネット社会になってきておりますし、また、アマゾンなんかは、自宅まで本を届けてくれるので、書店の皆様方もご苦労されている時代に入っていると思います。それではね、この場を借りて、ご政治抜きではっきり言わせていただきますとですね、これからさっきの時代どういうふうになるかと、いうことで、ご心配を多いと思うんですけども、私はこれから先ね、むしろ本をしっかり読んでる人が、新しい付加価値という意味で、出世していって仕事を大きくするようになると思います。昔はあまり本は読まなかったんですけど、皆さん読まなかったのはそうなんですけども、日本人でも年間2、3冊ぐらい本読んで、週刊誌を月2、3冊ぐらい読んでるぐらいが平均という感じではありましたので、昔は読まなかったんですけど、今はもっと読まなくなりつつあるのではないかと思います。この一方では、書籍そのものは1年間に8万点近くも出るんじゃないかと思うんですね。昔は7万冊でとか、6万冊でとか、もうちょっと昔のノイロス、ほど少ないんですが、売れないのに数の方が増えていっているということなんですね。だから年間に8万冊の本が出るとしたら、これ読むの大変ですし、また書店に並べられてももう3日か4日、1週間もすればなくなってしまう、変更されてなくなってしまうような時代に入っておりまして、書籍の受難の時代に入っているんだと思います。だから書店のさんに行きますと、私なんか、古文学出版を頑張ってくれて、結構書棚たくさん取ってくださってるんですけども、大体ここ見てみると、初版大冊とか書いてあるので、危ないと思って、申し訳ないなと思って、店長見つからないで、早く逃げて帰らなきゃいけないと思って、そっと帰っているんですが、時計に入れてたらね、もっと目張ってこう、いけるんですが、なかなかそんなに、こうした宗教のものというのは、飛ぶように出るものではございません。大本営発表としては、先ほどの大変増えているベストセラー、続いているというふうに言っていますが、一般的に言えばそういうふうには言われるんですが、私の気持ちから言うと、全然売れてるうちに入ってないので、こんなものではもう認めてないことですね。だから最初の頃を出した頃でも、ちょっと常識を疑うような話で、出版関係の書店さんとか、豊月さんから聞く話でも、今出版界では1万冊売れる本を探しているんだと言ってて、1万冊本売れない。1万冊売れたベストセラーで1万冊売れる本を探しているんだって言ってるんで、もう本当にちょっと衝撃で、1万冊でベストセラーですかっていうふうな感じで、私の感覚と全然違うんですね。私はベストセラーって100万部から後ぐらいのベストセラーかなと、思っていたんで、1万冊の本、売れる本を探しているのか。8万冊のでそういうこともあるかなとは思いますけど、ちょっとそんな時代なんだなと。テレビなんかつければね、ただで、見えますしね、もっと安く情報手に入れる時代になりましたから、そうなのかもしれないと思うけれども、私、成功していると自分ではとても思えないんですが、まだ成功の入り口にようやく滑り込んだあたりにいて、大体65から後がですね、成功者という人が晩節を怪我して消えていく時代がこれから始まりますので、私はこれから消えるか消えないかがもうかかっているというか、晩節怪我されないように週刊誌に気をつけようっていう、いう世界も書いてては、変なこと書かないで、カラオケに入れたら、一応成功かなと、思っている、段階であるんですけどね。
でも、もしかすかにでも成功を収めていくとするならば、その原動力を言って何であるかといえば、本のようなことだと思います。お笑いになるかもしれないけども、単純に言えばやっぱりそういうふうになる。Thank you very much. This is a kind of prologue. Okay? So, thank you very much. Let me show you this one. Maybe everyone can recognize that. The age of books is getting tougher. Page number 3. Next, please. Okay, column number 7. The age of book is getting tougher, and I hear that more people are not reading books. This is a situation, Okay, so the newer the people, the less they don't read books. So because internet society and a lot of information, full of information in this society, and then they may think even if I don't read the books, but I can get the information, knowledge, wisdom, something like that. But it's not. Okay, please see. But I believe that from now on, people who read books well will create new added value, achieve success, and expand their business. That is his definition and prediction. So if you say, I am successful if I mean Masaoka, I am successful even if it is a faint one, and ask, what was the driving force? I would say, it is because I read books. Very simple, but this is a fact. You know how many books he read. Every day without resting, like at least 10 or 20, at most 50 or sometimes 100 a day. So that is his the custom, okay, a day, okay, not a month, not a year. One day at least 10 or 20 or something like that, but at most sometimes 50 or 100 a day. So, and then he accumulated his books and also the knowledge and wisdom. That is the driving force, he said. Then you are wondering how and why. Okay, he will answer for that. So going to the next one. Part 2. How important reading the books. It goes from number 8. The difference between those who continue to read books after going out in society and those who don't is tremendous. Yeah, only when you are middle school, high school, university, you say, I have to read books. But after graduation is very more important than the school days. Okay. As Master told us in this lecture, when he was a middle school, high school, he didn't have much time to read books. A few books like that. But after graduating, when he passed the exam, entrance exam on the university, he started reading books. That is his starting point. Anyway, please listen to his message. じゃあこれをなんか笑われてもそういう叱る気持ちを全然思いません。私自身もそういうことをなんか言う人若い頃笑ったことがあったためその罪の思いをいまだに十字架のように背負っております。まだご存命で現実を振るわれている小森慶次郎先生という英文学者の先生、東大の先生ですけれども、その人も映画の授業で私は出てあったんですけど、小森先生が君たちね、教養が大事だよと。教養をつける方法はね、本を読むことなんだよって言ったんですよ。そして私が大声で、あははははって笑ってしまったんです。あまりに当たり前すぎて笑ってしまって。
東大教授ともあろうかな、教養をつけるなら本読むことって言ったら、なんてことだ。もうちょっとマシなこと言えよと、もう若かったからね、19か3ぐらいだったから若かったから、笑ってしまったんですけど、今笑ったことを、46年ぐらい経って反省してます。その通りでした。その通りなんです。あとは、渡辺翔先生なんかも、本の大切さを全部教えてくださいましたですけれども、本当に、こんなに違いが出るのかということをまざまざと感じてきましたね。ですから、大学入試までですね、入ることをもう本当に目的にして、小さい頃から一生懸命、東京周辺では努力してやっているんですけども、入った段階でも入場切符を手にしたら OK という感じですが、ディズニーランドのなんていうかな、1日使えるようなこの入場券とは違って、大学入った段階では全然また使い物にならないレベルなんですね。その頭脳訓練が行って終わったということで、知的訓練をやって、もし教養の道とか、専門分野の道に入るにしても、これから本格的な勉強できますよっていう、この許可が大学ののレベルで、大学の4年ぐらい勉強したから、それが終わるわけではなくて、それでちょっとやや自分の専門性がどちらに向いているかということが決まってくるぐらいのレベルなんですね。ここまではですね、差がついているように見えても、そんな大きなものでは実はないんですよ。だから、浪人しようが、留年しようが、1年遅れたら1年長生きすればいいっていうぐらいのレベルのものです、この辺は。でも、社会人に出てから、あと、本を読み続ける人とそうでない人の差は、これは、ものすごい差がついてきます。これについてだけは、嘘ではないので、繰り返し申し上げております。特に卒業してから、30歳ぐらいまでの間に、本を読む習慣を持ち続けられた方は、その老朽成功する可能性は高いと思います。そしてそれをまたその先を続けることができれば、自分のことを下の方に入れても、次第に人から認められるようになっていきますので、まず本を読むことをお勧めしたいと思います。だから、書店が積もれる時代はいい時代じゃございません。やっぱり本を買わなきゃいけない。だから、ネットでね、いろいろ電子情報を見て、そのことはすごいんですけども、やっぱりそれではいけない。やっぱり本を持って、読んで、その自分の年齢によってですね、そこから読み取るものが変わってくるので、私の頃読んだのと30歳で読んだのと、40で読んだのと、50で読んだのと、60で読んだのと全然違うんですよ。大体作者の年齢、書かれた年齢を超えたら、やっぱりちょっと余地に見えてくるんですよね。若い頃は本当に自分より賢い方があっちもこっちもいっぱいいて大変なんですよ。でも、何十年かしますとですね、努力を続けていくと、そういうふうに、田舎でのスラトンカツ的な秀才でも、だんだんに磨きがかかってきてですね、ちょっとずつね、都会派のなんか似てくるんですよ。これは誤解なんですけど、次第にそんなふうに見えてくるので、やっぱりこれに便乗して頑張らなきゃいけないわけですね。だから、その便乗して頑張るためには、やっぱりその本を読んでいくことは非常に大事。特に本を読む中でも、古典ですね、古典と言われている名作とか名著とか言われているものは、できるだけ努力して計画的に読んでいこうという努力はした方がいい。若い頃には読む必要があるけれども、若い頃読んでも本当は分からないんです。分からないので、もうちょっと年を取ってからまた繰り返し読まなきゃダメで、年齢が、その方が作者が死ぬぐらいの年齢になれば、大体対等の差しの戦いになってきます。どちらの人生観が上かどうかという戦いになりますけど、そういうのには分からないのが本当ですね。で受験時代は、小学校時代は本をだいぶ読めたんですけど、中学高校は受験勉強っていうか、そういうものが多くて、本が自由に読めなくて悔しくて、大学入ってからやっとほっとして本を読めるようになって、これは嬉しさでたまらなかったです。だから、私、子育て5年やりましたんですけど、今、大学入ったらもう勉強するために大学入ったらと思ってる人いないですよ。入ったらもうそれで終わってるんで、これで解放されたと思ってるね、万歳で。大一を、私の時に大学終わって、これで自由な本を読めるようになると思って私は喜んだんですけど、その分には可能ないみたいで、
これで勉強終わったという感じだったんで、私が遅れてるのかどうなのかちょっと分からなかったんですが、私は非常に本がないということは嬉しかった。やっぱり学生時代に読んだ本ってのはなかなか忘れがたいもので深く読んでいます。だから何十年経ってもよく覚えているもので、時々、後になってから読み返すとまた違った見方になって勉強になることが。Thank you very much. This is fact. So this is also the great advice. The difference between those who continue to read books after going out of society and those who don't is tremendous. You can understand that, right? And then I believe that those who continue to read books, especially between graduation and the age 30, are more likely to be successful in the future. But most of all of you, like regret, oh, why I didn't do that? I didn't listen to this advice. No, it's okay. It's not too late. Okay? Because Master said, what is use? What is his definition of the use? Youth means who can keep dreaming, who can pursue the goal. That is youth. Once you give up, abandon your goal or dream, that means you already old. Okay? So that is a physical age. That doesn't matter at all. As long as you pursue your dream and work for your great goal, then you can say, I am youth, young. So that's why who can pursue the goal and then don't give up, never give up. That's why, for example, in Japan, there is the one very famous guy whose name is Tadataka Ino, who made the map of Japan. Then the first one, that was 19th century. Then when he was 56 or 7, he started studying. He's just a merchant, but he doesn't know anything about astrology or any like studies regarding that, the maps or that kind of technology. But when he was 55 or 6, he started studying, and then he completed studying like 62 or 3. Then when he was 65, he started creating the map of Japan with walking. At that time, the Japan doesn't have any like a specific machine or scale or measurement to do, and then his walking is the only measurement. But he completed this work 15 years, started from 65, completed 80, and then published a new map of Japan. That is a precisely correct one. So his efforts are wonderful. That means he said, I am still young. So then don't think this is the definition, the physical definition, like 30, age 30, you can do anything. It's not. And if you can continue to do that and beyond, you will be recognized by others as time goes by, even if you see yourself as quite lowly. So I would recommend that you read a book first. You must buy books. That's his recommendation. Not only master's books, of course others, but I recommend you the good one. You choose it. Okay. So and then to choose the good one, the point is not only surface, but you can read like preface and the afterword of the books
and then you can know his character. But I don't recommend you to read his profile. Because profile is a past record, okay? And if you stick to this profile, sometimes you misunderstood who is he, who is her, like that. But anyway, and then contents, what he want to say, and then check it, and then first 2 or 3 pages you may read, then you can decide this one is good or not. All right, anyway, so that's why please read as many as possible. So, okay, then going to the next. Also, part 2, describe like this. When you read a book, what you read from it changes depending on your age. What you will get from the book is totally different when you are 20, 30, 40, 50, and 60. Because you are growing up. And then the more you read books, the wider your perspective expanded. So that's why in any age, that repeatedly please read the books. And the books which I read in my university days are unforgettable. I read them deeply. I still remember their content well, even after decades. Books can be read differently when I reread them sometimes later. It's often enlightening. So that's why, not only once, if you are amazed by the book, you keep it shelf and then take it out sometimes and read it again and again. So that depends on how much you can learn. That's your growing speed. Okay. And then he recommends if you find the favorite book, repeat again and again. Okay, that is the second point. How important read books? That expands your perspective. Then third part. All the mass media are conservatives. They are standard patterns. You know that? Standard patterns means you can stick to all the viewpoint. Okay. Okay, and then they don't change their attitude. That is the standard patterns. All right. And then, okay, please listen to me.なんか、ニューヨーク行ってから、先ほど見てましたけど、ニューヨーク行ってから、先ほど、何ですか、ウォール・ストリート・ジャーナル等の、CEO ですね、経営の、総責任者のトムソンさんからメッセージいただいてましたんですけれども、あの方30歳の時に、協調病院の国バッグがあった時に、私にインタビューした方なんです。オーストラリア人なんですが、インタビューして、フィナンシャルタイムズっていうね、1ページ丸ごと多くのインタビューで載せた方なんですね。ジャーナリストは私のインタビューした人に出世してるんですよね。例外なく、本当に出世してる。で、いつの間にかオーストラリア人もアメリカで CEO になってね、あんなのありえない、今のことなんですけども、偉くなられて、3冊の本を書かれたっていう、本当私なんか本当、大作ばっかりあと2997冊も載せてしまったっていう、批判をされていましたね。だから、3冊もあれば本は足りてるんだっていうんですよ。3000冊も書くとよっぽど前書くこと内容が悪いんじゃないかと、そういうご批判なんじゃないかと思うんですが、おかげで外国の方に私を知ってもらうチャンスにはなりました。その中で、インタビューの中で彼は、公共科学をハッピーサイエンスと訳されたんですね。で、私それ忘れてたんですけども、後で公共科学って英語でハッピーサイエンスって使われるわけ、私の英語を使ってくれた人、喜んでくださって、そうちょっと事実中と、なんというのという研究所みたいな題を横をつけたんですけど、人生の大学に公共科学ということで、これじゃ広がらないっていうことだったんですが、公共科学を訳したらハッピーサイエンスじゃないかっていうことを使ってて、それを使ったので、トランプさんが大統領になった年のニューヨーク講演会の時のご夫妻で来てくださったんで思いますけどね。ありがたいことです。
そういう方が何十年か経ってもまだ活躍されているということは、とてもありがたいことです。本当に今日はマスコミの方が来たらに、本当に失礼なことが書いて申し訳ないから、もうちょっと言うから。もう一歩進んで、もうちょっと失礼なことを言おうかと思うんですが、今テレビの話はできないからね、2、3年前に、91年頃ですね、91年頃で、いろんな方と対談したり、インタビュー受けたりしたんですけども、まだ現役で頑張っておられた田原総一郎さんのインタビューっていうか、対談を2回ぐらいしたんですけども、テレビにつける時の田原さんと、楽屋の田原さん全然違うんですよ。テレビの時はそれなりにも形があるので、それなりの形でやるんですが、楽屋だけに感じ違うことなんで、楽屋で話してたら、お母さんね、これは知ってた方がいいから教えておくよって言われて、何ですかって言ったらね、君はね、マスコミにね、武力と左翼があるかと思ってるでしょ。保守と革新があるように思ってるかもしれないけど、それ間違いなんだよ。マスコミっていうのは全部保守なんだよ。現状維持がマスコミなんだよ。だから違うように見えてるけど、本当は一緒なんだよ。みんな現状維持で、現在のただいまのあり方を変えられると困ると思ってるのはみんなマスコミ全部そうなんだよ。だから君は違ったように見えると言われると思ってるから間違いだよ。それを知っていた方がいいよっていうことを楽屋では言ってくださいました。それと、マスコミ人は、今自分も含めてね、マスコミ人は善悪は分からないんだよ。彼らは善悪は全然分からない。何が正しく何が間違ってるか全然分からない。本当に分からない。分からないから、とにかく球を投げるんだ。球を投げてしたら、その球をどうやって打ち返してくるか、あるいはかわすか、これを見るんだ。打ち返し方と返し方を見てて、この人は本物だなとか、この人は偽物だなとか言うようになるんで、マスコミってそういうものなので、球をとにかく投げてきますけど、それを打ち返すか、かわすか、これを見てるだけなんで、内容については分からないんだと。だから、いかに上手にかわしたか、いかに上手に返したか、これに尽きるんだと。この見てだけは知っておいた方がいいと。善悪が分かるわけないじゃないっていうようなことをおっしゃっておられまして、本番になった全然このところ全部もちろんね、統一できるの怖いから統一できるんですけど、多少はいいんです。多少はいい。だから私もテレビでお会いしたことはあるんですけども、ずっとやったけど、視聴率が上がってきて、17.6% ぐらいに上がってきて、その、番組として過去最高まで上がってきたんで、私は当時30分の予定があったんですけども、それはもうやめるということになって、その全てバカって言われる。これずっと対談やっていて、だからはっきり言えば、もう、本気でやってる田原さんも出れなくなるぐらいまで行っちゃうかもしれないなと思って、最後にちょっと負けてやらなきゃいけないと思って、相手に少し打ち込ませてあげなきゃいけないから、ちょっとこうやって言うんですよ、ちょっと少し渡してあげて、やめたんです。でも、ちゃんと分かっていらっしゃって、それは分かってらして、あとはですね、私の対談集に収録それをしようとしたら、負けだと思ったらもう収録が絶対許さないので、収録させてくれませんでした。で、あと、週刊誌の方とかも、田原総司があんなふうに手のひらの上でこ出されていると驚いたと。政治家の大臣とかのリアゴンも飛ぶのに、手のひらの上でこ出されているというので、宗教家っていうのはなかなかすぐに避けるなっていう感じの、ちょっと出す人もいないっていうようなことを当時言われたのを覚えてます。これで、出す人がいないなっていう感じのことを言われたのを覚えてます。でも出す人がいないなと言われた理由は、私ははっきり分かっています。最初に言った通り、本をたくさん読んでるからです。だから、マスコミの方の会社仕事もあるし、それから幼稚園さんがもやっておられるし、酒を飲まなきゃいけないし、勉強時間短いですから、本を読み続けるの大変だと思います。それから、作業の晩酌をする習慣のある方で、本を書けた人いないとも言われているんで、夜時間確保できるかどうかって、これはとても大事なことになると思うんですよね。私なんかも商社なんかに入ってたんですけど、あまり酒を飲みすぎると本を読めないので、飲まないようにできるだけ、減らす、回数を減らす、チャンスを減らすように上手になりました。
もともと社交的なタイプなんですけども、話してた後で時間が持ち時間もうなくなっているので、講演とか本、手数外で用意していただいて、できるだけ勉強したり、書き仕事にする時間を取るように努力しない限りはこれ取れないんですね。そういうふうにして自分の時間を作らないと、努力して技量を書かなきゃいけないというようなことで、私なんかも、家族や親族の葬式なんか、宗教家のくせにほとんど出てないという、申し訳ない。父親の葬式だけ捧げてましたが、翌日ですけど、亡くなって翌日に来て、母から叱られましたが、いきなりうちに1回ぐらいに1名ぐらい運びだって言って、死にも入るから、こっちは。別に変わらないと思って、翌日着いたら、もう早かったかなとか言ったら、死になれなかったってことは大変なことだみたいなこと言われて、そうですね。これでもそうかなと思って、私は死んでからうるさい、いろいろ話来るから、別に気にしてない方だったんですけど、父親の葬式は一応しましたが、あとの親戚の葬式に出たことがありません。兄弟の葬式も出なかった。それは忙しかったというのはその通りなんで、こうなんですけどね、収入家の割には出てはおりません。これが残念なことかなと、思ってます。友達の関係も、だんだんこういう関係を切っていかなきゃいけなくなって。Okay, thank you very much. So, before doing the explanation, I will show you that, as he said, Mr. Robert Thompson, CEO of News Corporation, that in US, and then which has the boss company, Wall Street Journal, the New York Post, CEO. This person interviewed with Masa Okawa when he was in Financial Times. Have you seen the newspaper on the ground floor? That is Financial Times. Yes. On the wall. Yeah, because on the wall. Yeah. Masa's, I thought. Japan boss to the new god. That is written by him. Okay, Yeah. so, and then to celebrate Masa's 3,000th publication of the books. So please listen to his, congratulations message. Okay. そして海外からもご祝辞を頂戴しております。ウォールストリートジャーナル、ニューヨークポスト等を傘下に持つメディア企業、ニュースコーポレーション CEO であるロバート・トムソン様からお祝いのメッセージを頂戴しました。ご覧ください。For anyone to write one book is a great achievement. For any person to write 3,000 books is truly extraordinary. And it just shows you how extraordinary the master is. It's important in these days of materialism that we allow the flourishing of spirituality, of ideas, of philosophy, and have a greater meaning to our existence. And so any spirituality is a good thing to cherish. And so, let me congratulate the master on 3,000 books. That's only 2,997 more than me. That's yeah. Just more than 2,997 more than me. Anyway, so, and then please, let's see the contents of the third part. The more profound. And then, talking about the mass media, he didn't say, I think. When I was young, interview with Mr. Soichiro Tahara, that is one of the great journalists in Japan. So, at that time, Masa Okawa is just 31 years or something. Okay, I think 34 or 5. And then Soichiro Tahara was already 50. He's a veteran and a TV show commentator, like Opera Winfield. Like. Yeah, okay. And then
I was interviewed by various people. One of them was Soichiro Tahara, who is still actively working. He said, all the mass media are conservative. He said, not Masa said. Yeah. Okay? Yeah. So, indirectly criticize the mass media. But Masa Okawa didn't get any attack because Soichiro Tahara says. Yeah. Yeah. Okay, all the mass media are conservatives. They are standard patterns. And then what is a standard patterns means? Standard pattern means stick to old idea. Don't want to change the status quo. That is a standard pattern. So then, even though they took different, they are in fact the same. They all want to maintain the status quo. That is the essence of mass media. Okay, they don't want to change any because they got great salary, income, and fame, title. So all of the king or queen like that. Okay, so all of them don't want the way things are to be changed. So means like they are already bourgeoisie. They are few occupied anything, and the title and also authority. Now, people follow what mass media told. Okay, natural. He also said, mass media, including myself, don't know right from wrong. Yeah. Wow, right. That's what Soichiro Tahara said. They don't know right from wrong. This is the very essence of mass media, Absolutely. isn't it? Right? And then we can tell what is right and what is wrong at all. We cannot tell what is right, what is wrong at all. Then what they are doing, okay, just react to the phenomena. Yeah. I think that is one of the crucial points of this lecture. Okay, you need to remember. Yeah. So you need to recognize we always brainwashed by mass media. They don't know exactly, but they try to lead us somewhere. So they really don't know. So we throw a ball. We throw a ball to the people through article. Okay? And then we throw a ball at the people and see how they hit it back or dodge it. Right? Then they decide his opinion, their opinion. If they accept that, they said agree. But if people dodge it, then they said I don't agree with it. Like that. So depend on the reaction of the people. Okay. So by checking how they hit it back, we in the mass media determine whether they are the real deal or not. So no measurement because after French Revolution, we humankind forgot how precious God is. And we stopped thinking of God. Just only when you go to church, pray, you are thinking of God. Otherwise, you forget. Yeah. You separate the worldly things and things in church. So that is like one of these disasters of modern day. But that is a way the mass media see people. So we throw a ball one after another anyway, and we only see if they hit them back or dodge them. We cannot make judgments. Please remember, we cannot make judgments on the contents of talks. All right. Yeah. Almost all mass media like this. Okay. Yeah. And just chatting on the TV and they enjoy conversation, but no judgment. They can decide anything. Okay. Yeah, it's a bit like the law system. Yeah, law system. Yeah. That's it. Yeah. Just so. Yeah. Then they don't take any responsibility about it. That's why they don't judge whether it's evil or good or something like that. And then, so it's all about how well they dodge them and how well they hit back at us. You should know these two things. All right. So this is what
Soichiro Tahara It's said, amazing. by most famous journalist in Japan. He is. If you go to Japan, if you say, you know Soichiro Tahara, almost 90% people knows him. But what he said is here. We mass media cannot tell what is wrong, what is right. Mhm. That is same as other mass media. I don't think BCC is different. He said there is no way of telling right from wrong. That is the essence of mass media. Well, he's joking, Mhm. make them laugh, but criticize. Yeah. That is a very advanced technique, isn't it? Yeah. Right? And then through this lecture, he praises mass media. Thank you very much, thank you very much. But through let very them know. dangerous one. Yeah. Criticize Yeah. by his own responsibilities through indirect dialogue Very with clever. others. Yes, clever, smart, and also he's a very good strategist. Yeah. Okay, so okay, then going next. So also part 3. I think page number 4 or 5. 7, yeah. Page number 7. Yes. I remember being told something like, now nobody else can appear on TV program to talk to Mr. Tahara by TV staff. That is true story. Well, thank you very much for today, but I am afraid of the TV director says. Right. I'm afraid of now nobody else can appear on TV program to talk to Mr. Tahara because of Master Yokawa. Put him in his place. Yeah. Then I know exactly why I was told that nobody else could appear on the TV program. As I said at the beginning, it's because I read many books. He knows better than Soichiro Tahara. He is a top journalist in Japan. Okay, so that's why if Soichiro Tahara is everybody recognize he's a top journalist of Japan, Yeah. then no one else can appear on the TV program rather than Masaru Okawa. Right. That's what actually TV director told him at that time. Then, because he said just only one reason, I read many books. As I told you, a day 10 or 20, sometimes 50 or 100, something like that. So it is also said that no one who has a habit of drinking in the evening has ever been able to write a book. So I think it is very important to be able to set aside time in the evening. So yeah. In the long story, he suggested a very important point. This is very important. Very important to be able to set aside time in the evening. What do you do? Normal people, like after working, they feel relief, going to pub, enjoy chatting or watching the soccer game, like that, right? With laughing and with potato, fried potato or chicken or something like that, right? And then laughing, then drinking, and sometimes like quarrel with your wife or husband, and then taking shower, and thank you very much. Then going to bed. That's a normal people. Well, sometimes they're not soccer like a cricket. That's it. Or a comedy show, Monty Python show, like that. Right? And then that is normal people. But it is very important to be able to set aside time in the evening. That becomes a big gap between normal people and intelligent people. If you want to be successful, yes, I don't say don't see the soccer match or a cricket match, but yes, Have a balance. yeah, balance. Like at least 5 days a week you need to study, and 2 days a week you can watch like a comedy show, Monty Python or something, news show. Okay, so I had to make an effort to fail to perform my social obligation to make time.
Yeah, just a suggestion. Surprisingly, Yeah. very shortly he mentioned about it. I make an effort to fail perform my social obligation to make time. As for my relationship with friends, I had to break them off gradually. That was tough. Yeah. But because he already dedicated his all the life to the all humankind, that's why for him it is very small things like relationship with friends or even relatives. For him, that's small things. Same happened in India 2,600 years ago. Yeah. At that time, that Shakyamuni Buddha renounced the world, right? And they throw away everything, the status of king, and also the abandon his own birth country that located in the Nepal. And then he became real king of mind, heaven. So that's happened. Same thing happened to Masaru Honkara. That's implied that, okay? Not just like joking, okay? Seems like joking and laughing at that, and remember that. But this is a way to become the greater one, influence the people. If you love all the people, sometimes you need to give up something. What's that a cost? Yes, cost. Yes, that's it. Laws of compensation. Compensation will be required to do so. That is a conclusion of the third part. Then, fourth part. Part 4. Reading books has the merit of keeping our ideas from being exhausted. Okay. The people, reason why you cannot have any idea to improve your works because you don't read books. That's what Master says. But please listen carefully on this. で、まあ、本を読むことはですね、本当に違うでないってこともなんですが、本当のことで、要するに発想がですね、尽きないっていうメリットはありますね。だから、書いてるものが尽きてくるっていうね、大抵は勉強が足りないということが原因なんです。で、発想が尽きるというのは、単に作家として物書きをするのは、いろんな本を読んだら当然のことなんですけど、作家でなくて経営者でも一緒でして、一代で大経営者に戦った日本と一緒なんですよ。数年殺害を読んでたりとかいっぱいいらっしゃるので、結構もう本当、プロの作家、顔分けぐらいの勉強をして、ローランス時代で30年ぐらいで大企業を作ったっていう方、大体そのね、もう途中をして、ヒント、考えのヒントをいっぱい探しているということですね。まあ、今、評価は低いとは思いますけれども、ドイツのヒットラーなんかでもですね、例えば野蛮人をとどめてになると思うけれども、ヒットラーの夜は人と会わず、こうやって読んでたんですよ。で、ヒットラーの蔵書は1万6000冊だったんです。だから、バカにできないんです。結構1万6000冊だった。どうでしょうか。企業のトップではそう簡単には言えないレベルであると思うんですけどね。だから、あのぐらいの、何ぐらいだっただろう。党のトップとして自分の言うんですかね。仕事するのそれだけの材料がいったということですね。そういうことを努力をなさっていたようであります。ナポレオンだってそうですよね。ナポレオンは独裁者の言い方されるけど、ナポレオン宣言といって3時間過ぎに言われる場合ですから、ものすごく勉強してたんですね。そうかもしれない勉強。そういったのはもちろんない。これは同じ原理ですね。だからもっと昔で言えば、ローマの時代にも鉄人皇帝と言われていることは、読書家でもあるし、本も書いたりしております。だから昔から本を読む方はいろんな